fyrir mér að það vera völsungur forréttindi og lífstíll. Já, Dejan Pesic, þvílík sending. Fór ég bara að hugsa Dejan sem bara besta leikmann sem ég séð fyrir utan kannski Fabian Barthez þegar ég fór á Ísland-Frakland þannig tján. Betri en Hannes Þór Halldórsson og Gunnleifur Gunnleifsson. Marki á Dóra, það gleymist seint. Ég fekk loksins að fara fram í hodni og vera fyrir utan til. Ég var þá á kamerunni, leysa Rafnar af og hann vildi fá að komast eftir að ætla að taka þetta markina fyrst ára þú fer að taka við og hvað gerist? Skálað fyrir þessu leik því ég vissi að Örlu Völsungs væri að fara upp um deild. Stefanjón bara hær heiður að fá að spila með bráður sinn. Gert þannig að þeim leikmann sem hann í dag. Og Völsungs hjarta, það bara stækkar og stækkar. Svona þegar maður fer að sjá hann að upptökur og heyra hvað menn að segja, þá var þetta kannski rautt og rúmlega það. Og hann gaf ekki tómmu eftir fyrir að þeir fóru beigðir heim til sín. Ætli maðurinn hafi tapa rifrildi, ég bara einhvern veginn efast um það. Ég sé bara hann lítur mjög vel út boltinn og ég bara skít. Arnþór neglir honum í skeitina 30 metra færi, minnum mig. En þetta er flott með flottari mörkum sem við séð á hópaðarleik. Frábært mark. Já, það bara hreinlega kviknaði grasi í stúkunni, sko, þvílík stemning og þvílíkt mark. Bara svart yfir hún bara í haustum á mig, sko. Ég man bara svona rétt eftir í þeirra dómar að flaut þetta leikslokka, sko. Menn gáfust ekki upp, sko. Menn bara held og áfram. Bæði erfitt og hrikalega skemmtilegt. Þetta var bara besti heimi. Tilfengið er rosalega góð. Já, þetta er eina skemmtileg og betri til mjögul til þetta blíð. Það veit ekki hvernig hann lýsir sig hvað þetta var svo gaman. Komiði, hjálpiði til. Það er gaman að mæta á völlin og það er gaman að taka þátt í svona ævintýri eins og strákarnir hafa verið að búa til. Og því fleiri sem að taka þátt, því meiri möguleikir því að búa til annað og enn skemmtilegra ævintýri. Þetta er bara sumari sem að þetta gleymist aldrei.